Jednym z ważnych zabiegów pielęgnacyjnych w uprawie czosnku jest likwidacja na pewnym etapie takich to pędów, w których to zawiązują się nasiona. Likwidacja tych pędów z nasionami spowoduje, że cała siła wzrostu, jaką ten czosnek będzie miał w sobie, będzie wykorzystywana do rozrostu, do powiększania jego korzenia bulwy, czyli tych właśnie główek czosnku, na których nam tak zależy. Można to na przykład przełamywać. Niektórzy wiążą to w takie supełki, które aż tak mocno robić, żeby pękły. Ale można to po prostu, moim zdaniem, po prostu uciąć nożyczkami. Jest to najprostsza rzecz i tyle. Róbmy to, ponieważ jeżeli tej czynności nie wykonamy, to czosnek część swojej energii witalnej będzie przekazywał właśnie do rozwoju tych nasion.